Selamünaleyküm. Aleykümselam var ya, sağ ol. Şöyle bir çekelim. Haber işler. Eyvallah hacı. Ne yapıyorsun? Video çekiyorum. Gel abi. Bayan parfüm 50 lira bedava. Ne alırsan 10 lira. Ne haber Yusuf? Eyvallah kardeşim. Hadi işler. Ne yiyorsun? Ne aldın? 100 lira. Çok iyi. Şey çal, şey çal. 100 lira yaptık, 100 lira. Balıkçılara. Şu aradan bir geçelim. Güzel maşallah. Başlarım yıkadın belli olur mu? Ne kadar? Belirli yaptılar şeyi. Abim. Selamünaleyküm. Bir acabat çekiyor var benim sırtımda. İnşallah yaparız abi. Allah razı olsun. Bakalım bir önümüzdeki hafta bir getirirsen malzeme. Tamam. Devoni, o sigaralar. Ben baktım sana. Kardeşim hadi işler. Ne yapıyorsun? Bu tezgah senin mi? Takılıyorsun. İyi bakalım. Kolay gelsin ablam. Şuradan gidelim. Dışarıda da tezgahlar var ama içeri. Ablam kolay gelsin. Ayşe abi. Eyvallah. Ana bebeler. Geldim. 2 tur attık alt tarafı ya. Bu abi fenomenlik yapıyor. Buyurun. Al ne aldın 50? Onlar 20 lira abla. Onlar 20. Bir de 25 olan var abi orada.